Ca'èpon èngghi. Ka'dinto, mandhâr moghâ abâ' nèka akompol akajhâ ka'dinto salaènna niyat terro nèra'na lingkungan, nèra'na atè, nèra'na compo', nèra'na tatangghâ, mandhâr moghâ katerrosa bân Pangèran èparèngaghina dâ' ka poy-kompoyya abâ', katoronanna abâ', sampè' dâ' ka yaumul. Kaulâ ta' onèng neng ka'dinto pernah acarèta napa bhunten. Termasuk silsilah dâri sholawat nariyah nèka, mon sè lambâ', sè kona, anèka sè ghi' ta' rammè nga' samangkèn, bhunten. Samangkèn nèka titik-titik bânnya' ampon. Lambâ' nèka Ki Sufyan ampo aparèngè silsilah. Kèng ta' osa pon mon sobung, ta' osa, artèna ta' wajib. Jhâ' ghânèka nyamana bâ'-tambâ'ân, variasi, wah, mon ca'na mobil nga' karowa. Èngghi sè penting nèka abâ' nèka mobil ajhâlân, variasina bânnya'. Sè èbânna èobâ'â, sè lampuna èobâ'â. Marè ghânèka, dâpa' ollè sakilo, pas ta' ajhâlân. La karè variasina ghâghâ' nga' nèka. Nèka variasi silsilah. Sè penting nèka ajhâlân, sè penting nèka abâ' nèka terrosa akompol kalabân niyat terro manyèttonga atè-atèna abâ', terro nyambhunga ka Kanjeng Nabi. Nèka para rabu, para hadirin sakalian sè èmoljâ'aghi ollè Allah, nèka sè lambâ' silsilah nèka, ru-ghuru, asmana ru-ghuru nèka, nèka bâdâ sè binè' sèttong. Asmana ru-ghuru sè madâpa' sholawat nariyah ka abâ' nèka bâdâ binè'en sèttong. Ya, mon èanu nèka Kè Sufyan, Kè Sufyan nèka alonca' ka Kè Muhammad, Kè Muhammad bin Imam bin Abdul Kabir, abana Kè Abdul Qadir. Ngaonèngè, èngghi? Èngghi. Kè Muhammad nèka dâri Kè Imam. Kè Imam nèka dâri abana Kè Abdul Kabir. Kè Abdul Kabir nèka ngaghungè raji, termasuk rajina nèka kompoy teppa'an Bâtoampar. Nyamana Nyai Darmasi. Dhâddhi nèka mastè bâdâ. Neng silsilana Kè Sufyan nèka Kè Samsul Arifin, marè ka'dinto Kè Muhammad, Kè Imam, Kè Abdul Kabir nèka mastè bâdâ. Kè Abdul Kabir nèka para rabu, para hadirin sakalian, ngaghungè pottra tello'an nèka, ngaghungè pottra lakè' pa'-empa', pa'-empa' nèka wali kakabbhi. Wali kakabbhi. Ngaghungè pottra nyamana Kè Nawawi. Kè Nawawi ngaghungè pottra nyamana Kè Imam. Ngaghungè pottra nèka nyamana Kè Mukhlas, Kè Ikhlas. Nèka pinda ka Mekka, pas dhilâ neng Mekka nèka asmana èobâ Kyai Shaleh Zawawi Al-Makki. Ngaghungè pottra nyamana ghuruna Kè Sufyan, ghuruna Kè Hasan Genggong, ghuruna, bahkan nèka sè sèttong nèka sampè' èkadhâbu bân Kè Kholil Bhângkalan, "Engko' ta' pernah andi' santrè yang selama engko' rèya dhâddhi kèyaè bangga dâ' ka sèttong santrè." Nyamana Kè Jazuli. Kè Jazuli, Kè Jazuli nèka alèm wali. Alèm wali, akhlakka tèngghi. Nèka pottrana Kè Abdul Kabir pa'-empa' nèka wali-wali kabbhi. La bâdâ polè, embu'en nèka rahasiana, anapa mè' pottrana wali, embu'en nèka èbhuna nyamana Nyai Darmasi. Nyai Darmasi nèka sè madâpa' sholawat nariyah ka kita-kita nèka lèbât Bâtoampar. Nyai Darmasi nèka sèdhâ neng Madinah, kobhurânna bâdâ Madinah. Kaulâ ghi' bhuru onèng kèya. Anapa molaè lambâ' kaulâ atanya? Ghi' bhuru dâpa' neng ka'dinto, neng Indonesia, mon menghadiri jam'iyah, sholawat-sholawat nariyah sè lambâ', nèka bâdâ silsilana. Bâh, neng laènna mè' sobung, ka'dinto dâri kèyaè ka'dinto, dâri Kè Sufyan ka'dinto. Èbâca bân kaulâ. Bâdâ binè'en sèttong, Nyai Darmasi. Mangkana kaulâ nyarè informasi jhâ' ghi' ta' nyapo', ten. Ka Kè Sufyan ta' sempat atanya kaulâ. Jhâ' lambâ' jhughân kaulâ ta' patè onèng, ten. Kè Sufyan nèka majhâlân sholawat nariyah nèka biyasana mon dhilâ wat-ghâwat. Mon dhilâ Indonesia nèka para' kerusuhan. Mon dhilâ neng Indonesia nèka pa'-teppa'an paceklik otabâ krisis moneter. Mon dhilâ neng Bali bâdâ bom. Nah, nèka. Beliau nèka makonan kaangghuy majhâlân sholawat nariyah. Ha, silsilana khususonna ghânèka. Dhâddhi, ta' rata ten neng sabâgiyân kennengngan bâdâ sè èparèngè, neng sabâgiyân kennengngan sobung ta' èparèngè sareng beliau kèng ghun èpakon. Artèna ponapa? Bâ' padâ bân sè maca silsilah khususon ka'rowa bân sè ta' padâ. Anapa? Sè ta' èparèngè berarti jaminanna mandhina ghânèka ètangghung beliau. Nèka nyamana kaulâ bân empèyan. Nyamana kaulâ bân empèyan nèka andi' ghuru nga' ghânèka. Èngghi mon ta' nga' ghânèka, ta' osa andi' ghuru, pon. Lakonè dhibi', kan. Mon andi' ghuru nèka, nyamana èngghi mandhina ghânèka tempowaghi ka ghuruna bhâi, pon. Ta' osa nyarè dhibi' mandhi. Palengngen, rèpot, atapa empèyan. Oh, sèra kellar. Kaulâ acarèta'a sabâgiyân dhâri carètana Nyai Darmasi. Nyai Darmasi nèka bânnè tipikal akadhiyâ èbhu-èbhu jhâman samangkèn, ten. Èbhu jhâman samangkèn ghânèka ta' patè kennèng dina'aghi, tello arè bhâi ngoso' pon ka lakèna, kan. Napa polè sampè' ta' èbâlânjhâi, adhu, gègèr pabrik kedawung, kan. Nyai Darmasi nèka hampir bisa dibilang atapa dhahir wa batin andi' raka Kè Abdul Kabir. Kè Abdul Kabir nèka termasuk mantona Kè To Ampar. Kè Abdul Kabir nèka pernah èberri' du'a, kaulâ nèka nyebbhut asmana auliya, auliya mandhâr ollèya barokana, èngghi. Mandhâr ollèya ghiliyânna, ghiliyânna na' poto nèka. Kyai Abdul Kabir nèka, para rabu, para hadirin sekalian, bânnè ghun ta' endâ' ka dhunnya. Bânnè ghun ta' endâ' ka dhunnya. Mon bâdâ kèyaè ta' endâ' ka dhunnya, bâdâ'ân. Kaulâ mon nyebbhut, napa polè neng Jhâbâ, nèka bâk umum, pon. Ta' endâ' ka dhunnya, ta' endâ'. Kè Abdul Kabir nèka lebbi para polè. Beliau nèka bânnè ghun ta' endâ' ka dhunnya, tapè tako' endâ' ka dhunnya. Sampè' tako' ka endâ' ka dhunnya. Nèka kan ekstrim nèka. Oh, mon kaulâ bân empèyan, mè' tar-entara ta' endâ' ka dhunnya. Salaènna dhujân. Salaènna dhujân, ghi' adu'a polè, mandhâr mora'a rejhekkèna. Èngghi ta' anapa pangkatta kaulâ bân empèyan nga' nèka kèng mandhâr rajâ barokana, kan? Kè Abdul Kabir nèka bânnè ghun ta' endâ' ka dhunnya, tapè tako' endâ' ka dhunnya. Pernah bân mattowana, bân Kè Su'adi, Kè Su'adi nèka pottrana Bhuju' Bâto Ampar. Èparèngè amal-amalan, "Rabbana hab lana amwalan katsira." Bâcaan bâdâ nga' ghânèka neng akhèrra, bâk lanjhâng nga' nèka. Kaulâ mon aberri' ka empèyan dhâggi'ân pas èsangghunè ijazah. Awarèya èparèngè Kè Ma'mun rèya masoghiyân rèya. Pon, pon. Nèka èberri'na co'-konco' bân kaulâ. Enten ta' aberri'na kaulâ ta'. Tako' mon pas soghi ghânèka, soghina ta' amanfaatè ten, mala dhâddhi la nyala ka aghâma. Aperrèyan ka kaulâ nèka. Anèka adhâbu Kè Abdul Kabir nèka, para rabu, para hadirin sekalian, ka rajina Nyai Darmasi. "Nèng, pola tang abah rowa sala ya aberri' amalan ka engko'. Jhâ' engko' bânnè ghun ta' endâ' ka dhunnya, lakar tako' ka dhunnya." Ah, ghânèka pas marè ghânèka, para rabu, para hadirin sekalian, amal-amalan ghânèka èparèngaghi polè ka abana, pas adhâbu abana, "Mon Abdul Kabir rowa ta' endâ' ka amalan nga' rèya, engko' adu'aaghina sebagai ghântèna na' potona rèya dhâddhi pajung, dhâddhi op-angopanna orèng bânnya'." Mangkana To Ampar nga' ka'rowa, mandhi nga' ka'rowa, termasuk tapana, termasuk du'ana bhuju'-bhuju' sè bânnya'. Kaulâ bân empèyan nèka èngghi jhâ' nyala'aghi rèng seppo, bân nyala'aghi bângatowa polana ta' atapan nèka. Empon. Anapa? Syukuri apa adanya, kan? Ca'na laguna Nidji, kan? Èngghi, kabâdâ'ânna kaulâ bân empèyan nèka nga' nèka, mangkana mon andi' orèng mandhi nèka nyaman. Orèng nèka mon pon andi' ghuru nèka nyaman. Anapa? Ibâdâ ta' patè râ'-berrâ'. Sèttong. Nomer duwâ', tojjhuwân pastè. Nyambhung pastè. Jaminan mandhi ghânèka bân Pangèran ollè ghiliyânna ru-ghuru sè jelas-jelas mandhi ka Pangèran. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka bâdâ binè'en Nyai Darmasi rajina Kè Abdul Kabir. Nyai Darmasi nèka para rabu ta' èbâlânjhâi bân Kè Abdul Kabir. Ghânèka ghun napa Kè Abdul Kabir nèka mon ka ka'emman. Bahkan bâdâ adhâbu nèka sampè' jhârâng akompol bân Kè Abdul Kabir. Kèng ghun akompol lakè' binè' malolo ghânèka. Salaènna ghânèka, Kè Abdul Kabir nèka mon ka ka'emman. Nèka sampè' adu'a Nyai Darmasi, can, "Ya Allah, dhigghâl abdhina andi' lakè' akadhiyâ ka'dinto, abdhina sabbhârâ, ghântè'è Pangèran abdhina na' poto sè molja neng ajunanna ajunan, molja ghu'-aghu' bisa nyambi bhendherana ajunan bân bhendherana Kanjeng Nabi." Nèka mangkana empèyan mon andi' lakè bâghi ghiran nga' rowa, jhâ' bâles, balas dengan senyuman, ngene. Empèyan mon èdhilâ èparongo'è lakèna, wah, ghighirâ kèya. Paènga' ka na' potona, wayu. Anèka min babi atapa. Atapa. Nèka atapa Nyai Darmasi nèka. Sampè' dhâri mandhina ca'èpon, bânnya' carèta Nyai Darmasi nèka bânnè ghun èkatako'è bân orèng, tapè èkatako'è bân macan. Nèka odi' neng Bâto Ampar lambâ' nèka ta' patèna rammè nga' samangkèn. Odi' neng tengngana hutan bi'-dhibi'ân. Odi' neng tengngana paseppèyan bi'-dhibi'ân. Aghânèka bânnya' macan, bânnya' patè', bânnya' cèlèng. Barokana sekken to'at ka lakè, barokana sekken to'at jhughân dâ' ka Kanjeng Nabi, ghânèka sè tako' bânnè ghun bhâjingan, sè tako' ghânèka jhughân kèbân-kèbân, macan, cèlèng, nèka ta' nyemma', can. Bahkan bâdâ riwayat kaulâ ollè carèta bâri', can. Nyai Darmasi nèka mon adhuding ka cèlèng, ambu bâ'ân, ambu bâ'ân. Dânna' bâ'ân, èberri' ngakan, ondur bâ'ân. Nèka dhâri sakèng mandhi, dhâri kamma mandhi ghânèka atapa ghânèka bân maca, bân nyongngo' sinetron. Anèka termasuk silsilana nèka, termasuk silsilana sholawat nariyah nèka, neng tas-attassa nèka bâgiyân ru-ghuru mandhi. Anèka para rabu, para hadirin sekalian, Nyai Darmasi nèka èparèngè hadiah ana' lakè' pa'-empa' nèka auliya kakabbhi, sè palèng alèm nèka Kè Jazuli, kèng sè palèng èkatako'è nèka Kè Imam. Dhâddhi sataretanan nèka andi' napa nyamana keunggulan masing-masing. Sè Kè Nawawi nèka neggu' toriko. Sè Kè Moh Ikhlas nèka pinda ka Mekka, neng Mekka nèka neggu' Naksabandiyah. Marè ghânèka Kè Jazuli sè bâdâ neng Madhurâ nèka, kiyaèna orèng bânnya' neng Madhurâ. Termasuk ru-ghuruna Kè Hasan Genggong, termasuk nyantrè ka Kè Kholil Bhângkalan. Nèka pa'-teppa'an hajji, pa'-teppa'an Kè Jazuli nèka hajji, ya, Kè Kholil Bhângkalan ghuruna nèka aghâbây acara pèttong arè pèttong malem kaangghuy napa nyalamettè santrèna sè berangkata ka Mekka. Nèka mbiyan bâdâ mbiyan ghuru, walina Pangèran, auliya'an Allah, nèka amolja'aghi santrèna malebbihi dhâri amolja'aghi dâ' ka kaluwargana. Nèka nandhâ'aghi jhâ' barokana aba', barakatul aba' wa barakatul ajdad yajri alal abna. Barokana bângaseppo nèka pastè mengalir dâ' ka ana' poto. Nèka mangkana kaulâ sholawat nariyah nèka ngambâ' nga' ghânèka. Ngambâ' nga' ghânèka, mon soghi ghânèka bonus. Molja ghânèka bonus. Mon pon èkaraddhuwi bân Allah, mènta'a napa empèyan? Mon èkaraddhuwi bân Pangèran, mènta'a napa? Orèng nèka mon èkaraddhuwi bân presiden, mè' tar-entara menteri. Tekka'a presiden aberri'â nyabâ nèka ghânèka endâ'. Anapa polana? Èkaleburi. Nga' ghânèka jhughân auliya-auliya'an Allah nèka mè' pas èparèngè bân Pangèran, karna auliya-auliya'an Allah nèka andi' amal, andi' kabhâghusân, andi' sambhungan atè sè èkaleburi Allah. Kaulâ bân empèyan nèka, wuh, mon pas ngoca' èkaleburi Allah, jhâu ghillu mè' pola. Anapa polana? Karna bâ'-abâ'ân nèka èngghi saporana, na, mon neng dâpor ngarasanè orèng. Kalowar dâri dâpor ngarasanè orèng. Dhusa malolo bâ'-abâ'ân nèka. Kop-cokop abâ' nèka èkaraddhuwi, èkaleburi sareng auliya-auliya'an Allah nèka pon luar biasa. Mandhâr èparèngana ka kaulâ bân empèyan nèka sadhâjâ. Mandhâr èparèngana kabbhi. Anèka padâ bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka, para rabu sadhâjâ, para hadirin sekalian, anapa mè' asma'na nèka barokah-barokah? Asmana Kanjeng Nabi nèka barokah. Bahkan mon bulân Rejjeb nga' samangkèn nèka, ru-ghuruna kaulâ nèka andi' tradisi ngatammaghi kètab hadis nyamana Sahih Bukhari. Èbâca ngalolongan nèka, pa' juz. Pa' juz nèka èbâca. Cepet, cepet. Marè ghânèka sabulân Rejjeb hatam. Èbâca kadhi ponapa? Asar, marè asar sampè' maghrib. Lagghuna polè èbâca marè asar sampè' maghrib. Lagghuna polè èbâca marè asar sampè' maghrib. Anapa polana? Neng Sahih Bukhari ghânèka bânnya' asma' bân shalawat ka Kanjeng. Nèka bulân Rejjeb nga' nèka. Tradisina ru-ghuru nga' ghânèka. Bahkan mon ca'èpon ru-ghuru, mon ca'èpon para ru-ghuru, orèng rèya mon bulân Rejjeb ningkataghi parnyo'onan ka Allah lèbât Kanjeng Nabi, buwâna rèya dhâggi'ân ètangalè mon dhilâ Ramadan. Mangkana du'a Rejjeb nèka, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artèna Rejjeb nèka nanem, empèyan. Nanem. Samangkèn nèka jhâmanna nanem. Rejjeb nèka nanem. Empèyan terro nanemma shalawat, tanem samangkèn. Empèyan terro nanemma ibâdâ, tanem samangkèn. Terro nanemma sadhâka, tanem samangkèn. Bulân Sya'ban ghânèka aèngè, berri' pupuk. Artèna napa? Terrossaghi, jâgâ atè kaulâ bân empèyan. Ghânèka mon molaè start dhâri bulân Rejjeb neng bulân Ramadan, abâ' nèka karè narèma buwâ, karè narèma buwâna. Neng Ramadan nèka bânnya' paparèngnga Allah. 10 awal pangapora, 10 kedua rahmat, 10 ketiga itqun minan nar. Awwalla èsapora dhusa, wuh, mon èsapora dhusa bân Pangèran ghânèka pon hadiah luar biasa. Mangkana marè Ramadan ghânèka bâdâ anyama tellasan Idul Fitri. Artèna tellasan fitroh. Fitroh nèka napa? Abâ' nèka dâ'-padâ'â bân bhâji' ta' andi', ghânèka aslina ghânèka. Ghânèka aslina Idul Fitri ghânèka tellasanna orèng sè ta' andi' dhusa. Mangkana akalambhiyân bhâghus. Bhâji' mon ghi' bhuru lahir karo kalambhina kan anyar kan? Anyar napa laju? Anyar. Èngghi, kalambhi laju, tatèlè'-tatèlè' dhâri orèng rè pakamma bân empèyan. Ghânèka anyar. Anapa polana? Polana padâ bân orèng sè ta' patè andi' dhusa. Èsoro akalambhiyân anyar. Èsoro marè ghânèka bhunga ter-ater ka orèng. Èsoro marè ghânèka nyambhângè silaturahmi. Anapa? Kaangghuy ngèkat kaanyaran-kaanyaran ghânèka, arantep atèna abâ' nèka memasuki salastarèna ghânèka malè abâ' nèka terrosa soccè. Ghânèka, molaè samangkèn tanemman nèka, Rejjeb nèka. Molaè samangkèn, empèyan nèka. Mon asholawat nga' nèka, "Allahumma barik lana, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana." Wa ballighna Ramadhana. Tanem samangkèn. Empèyan lebur ka sholawat, bhâjhengngè molaè samangkèn. Empèyan lebur terro asadhâka'a ka tatangghâ, tanemmè samangkèn. Niyat anapa? Niyat abâ' terro buwâ ghu'-agghu' neng bulân Ramadan. Nèka mon orèng anu nèka. Ètanem nèka jhâmanna nanem nèka Rejjeb. Jhâmanna nanem. Èngghi padâ bân kaulâ bân empèyan. Mon nanem manja' nèka 3 bulân kan èngghi? 3 bulân. Empèyan èngghi mon bhâbâng 2 bulân sanapa nga' nèka. Ghânèka mon ta' ècapo' ojhân, mon dâlâ ècapo' ojhân teka ollè 2 minggu èkala' ghânèka. Napa polè cabbhi nga' nèka, lebbi mon cabbhi, kèng panèn awwalla ghânèka marè 3 bulân. Mangkana, Mas, orèng nèka 3 bulân mon terro alakowan nèka, awwal mulai dâri nanem bhenni sampè' menikmati buahnya. Kajhâbhâ'â lakar bhenni panja', pao, durin, otabâ nèka lakar tombuna taonan. Ah, mon tombuna taonan ghânèka, èngghi kodhu sellingè polè bân du'a. Anapa polana? Karna buwâ-buwâ taonan nèka mon neng aghâma nèka padâ bân Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nèka khairun min alfi syahr. Khairun min alfi syahr, 40 taon, iyâ. Bitonganna sèttong ibâdâ nèka padâ bân 40 taonan. Min alfi syahr. Oh. Hah? 83. 83 taon. Sèttong ibâdâ. La ghânèka sè èkoca' ibâdâ taonan nèka Lailatul Qadar. Mangkana buwâ nèka mon taonan, mon hasèl, meltè'en nèka sataon biyasana. Petani duren, petani mangga, nèka, sè buwâna. Ghânèka mon kadhung sukses, bisa èkaangghuy odi' sataon. Ah, Lailatul Qadar ghânèka berri'na sataon, bonussa bisa kaangghuy ibâdâ otabâ bonus 83 taon. Nah, nèka mon Lailatul Qadar. Dâ' remma ollèya Lailatul Qadar? Nyo'on molaè dâri bulân Rejjeb. Nèka napa etapenya nga' nèka. Ta' bisa empèyan ten. Molaè samangkèn empèyan nèka santai. Dila bulân Sya'ban, santai. Dila bulân Ramadan, pas ghi' bhuru aromasa Ramadan. Ramadan kana'. Berarti mon malem rèya atangè, mon ghu-lagghu tèdung. Mon dila abhâjâng tarawè, nyarè sè palèng ceppet, sè palèng ceppet. Arapa mon palèng ceppet? Karna mon palèng ceppet rajâ ghânjhârânna. Ngene kecan. Sè dila palèng ceppet ghânèka, èngghi, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sadhetik marè 10 rakaat. Sala ghânèka bâdâ kadhâng neng sabâgiyân kennengngan, mon pas maca kulhu èpagenna', "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan." Amin. Bânnè amin can sè budi. Abit. Lah, sè nga' ghânèka, ghânèka ta' ètanem molaè, ta' molaè dâri bulân Rejjeb. Mon ètanem molaè bulân Rejjeb sama dila dâpa' ka Ramadan nèka langngo. Langngo dila bulân Ramadan nèka langngo. Karna ghânèka abâ' nèka dâ'-padâ'â karè narèma buwâna, pon. Karè narèma buwâna. Kaso molaè dâri awwal. Èngghi padâ bân kaulâ bân empèyan nèka mon nanem. Nanem dâri awwal pon mapan, bennihnya berkualitas, tanahnya kellas. Marè ghânèka pupuknya, pupu'en ghânèka èjâgâ ongghu bânnè pupuk-pupuk yang bisa merusak, napa, endemen tanah. Nèka kellas. Terros marè ghânèka èjâgâ, èkèntarè malolo sabâna. Èamallaghi malolo ghânèka kabhâghusânna. Sampè' dâpa' ka panèn, ènyo'onnaghi dâ' ka Allah, panènna ghânèka bisa dhâddhi panèn sè barokah. Mon kaulâ bân empèyan nèka, molaè nanem èsabâ' pon. Marè ghânèka sabâ' ta' èter-kèntarè. Samènggu ta' èkèntarè, 2 mènggu ta' èkèntarè. Pas marè ghânèka empèyan nyo'ona panèn sè bhâghus. Èngghi di mana la yau kalau begitu? Soro nemmo nga' ghânèka. Angèl. Nga' ghânèka jhughân. Amal nèka nga' nèka. Amal nèka dâri bulân Rejjeb. Rejjeb nga' samangkèn nèka molaè nyabâ' pon. Abâ' engko', ya Allah, mandhâr èpatemmowa bân Ramadan, mandhâr èpadhuggâ'â abâ' nèka maso' ka Ramadan kalabân ngaollè paparèng-paparèngnga Allah. Enten ta' osa ceng-kecceng ibâdâ. Pas empèyan polana Rejjeb apasa. Malè apasa, marè ghânèka awirid dâri kol 11 malem sampè' sobbhu. Enten bânnè nga' ghânèka. Abâ' nèka sè penting nyabâ' niyat. Marè ghânèka atè èbersè'è. Ta' ghâmpang moso'an. Èca'-koca'è bân orèng tahan. Sabar, sabar. Walaupun sakitnya tuh di sini. Sabar, sabar. Bulân Rejjeb, bulân Rejjeb. Arèya sangona abâ' dâpa' ka Ramadan. Toka' ya, sabar, sabar. Nèka amal. Abersè'è atè nèka, para rabu, para hadirin sekalian, lebbi malarat dâri ibâdâ dhibi'. Mangkana Kanjeng Ghustè dhibi' nèka serrèng adhâbu, "Kam min amilin amalul akhirah yasiru amalud dunya, wa kam min amilin amalud dunya yasiru amalul akhirah." Bânnya' rèya amal akhèrat nampa' lowarra. Awirid molaè kol 11 malem sampè' sobbhu. Sè ètoro'en neng atèna ghânèka terro èkoca'na bân orèng ghânèka ahlu ibâdâ. Ghânèka ta' ollè napa, pon. Terro abâ' nèka, polana bulân Rejjeb ibâdâ cè' keccengnga. Marè ghânèka napa? Èngghi istilana nèka napa nyamana menebarkan benih kebaikan. Tapè neng atèna kèng terro ènga' nèka'a nga' nèka. Tapè mon orèng nèka noro' sonnetta Kanjeng Nabi, anèka amalla nèka tai-santai, namon sambhungan atèna, kebersihan ruhanina nèka èjâgâ ongghu. Nèka terros abâ' nèka aromasa ka bulâna Pangèran. Ya Allah, tarèma'aghi amalla dhân kaulâ sè ta' patè bânnya' nèka. Kèng mon ta' ka ajunan nèka ka pasèra polè, ya Allah. Nèka dhâ-tandhâna abâ' nèka ta' aromasa ngaandi'i amal. Ta' aromasa andi' ongghu. Kabbhi nèka paparèngnga Allah. Nèka bulân Rejjeb. Molaè abersè'è atè, molaè nyabâ' sholawat, molaè marè ghânèka sholawat sè biyasana 1000 ditingkatkan, sè biyasana sèttong saarè 10. Tai-santai, kala' sadhughâna, kala' sakellarra, jhâ' sampè' mon dila bâ'-abâ'ân nèka ibâdâ ka Pangèran nèka ètekka'aghi. Anapa polana empèyan onèng mobil nèka mon langsung ngegas, nabrak napa ta' nabrak? Nabrak. On-laon, on-laon padâ bân Honda karo. Molaè dâri dâ'-adâ'ân maso' sèttong, maso' duwâ', maso' tello', dâggi'ân dila dâggi'ân bulân Ramadan, karè makalowar turbo. Nah, ghânèka. Ghânèka Ramadan. Samangkèn maso' sèttong. Ah, molaè, lo, molaè. Bulân Sya'ban duwâ' bân tello'. Dhilâ Ramadan turbo pakalowar nga' nèka. Empèyan mon makalowar turbo ghânèka, pir sèkerra pegghâ'. Marghâ nèka kampas-kampas saceppet rosak. Nga' nèka kèya manossa. Manossa nèka ta' bisa ton langsung ibâdâ, langsung hebat, langsung cakang, ta' bisa. Kodhu kala' nè'-sakonè', nè'-sakonè'. Dâ' remma carana abâ' nèka nyarè oli, nyarè cair kaangghuy bisa aghâmpang ajhâlân lèbât akompol sholawadan, lèbât akompol Jum'atan. Nèka termasuk olina amal sè maghâmpanga majhâlâna abâ', makencengnga, masemangata abâ' nèka kaangghuy bisa ibâdâ. Mangkana mon orèng-orèng nèka ta' lebur akompol, ghi, pas bâdâ ampon ngoca', "Ah, sholawat neng compo' dhibi' la dâpa' ka Kanjeng Nabi, adhu apa rayu mè' akompola." Ghânèka ta' patè onèng ka oli. Èsangghunè mobil nèka bensin malolo sè majhâlân. Èngghi jhâ' bherri' oli. Jhâ' bherri' oli, mon ta' kèng rosak kakabbhi messinna ghânèka. Nampa' lowarra ghânèka lakar bensin bân solar sè majhâlân. Enten kodhu bâdâ olina. Marè ghânèka kodhu bâdâ aèngnga. Oli nèka bâdâ oli mesin, bâdâ oli, napa nyamana? Oli kopling, bâdâ olina kakabbhi nèka. Ibâdâ nga' nèka kèya kaangghuy akompol nèka barokana akompol, abâ' nèka terro ngaolèya. Napa nyamana vitaminna abâ' kaangghuy sajân makenceng ibâdâ nèka tojjhuwânna akompol. Mangkana mon lebur akompol nèka neng napa bhâi, lebur arembhâk, lebur akompol, marè ghânèka lebur napa, silaturrahmi. Orèng nèka ciri khassa mon lebur akompol nèka ta' patè ngala' kardhi. Onèng ka kardhi, bân akarep dhibi'. Ta' patè kardhi, bân. Ah, nèka lebur akompol, lebur napa sholawatan abhâreng. Nèka terro abhârengnga abâ' sadhâjâna, terro areng-bhârengnga, terro ngaolèya op-aopa bân barokana auliya-auliyaan Allah sè èparèngaghi bân Allah nèka dâ' ka para auliya. Mangkana Kè Muhammad nèka lebur ka kompolan, sobung. Auliya nèka ta' lebur ka akompol nèka sobung. Kèng mon bâdâ auliya ta' lebur akompol, kèng ghânèka sadar kapra, lebur akompol. Lebur akompol. Nah, nèka para rabu sadhâjâ, para hadirin sekalian, kaulâ nyampè'aghi nga' nèka mandhâr rajâ'â barokana, mandhâr rajâ'â manfaatta, lebbi-lebbi dâ' ka napa atèna kaulâ memasuki bulân Rejjeb nèka. Bulân Rejjeb. Dhâddhi, bulân Rejjeb nèka èajhâri bân Kanjeng Nabi, "Barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Ya Allah, parèngè barokah. Maksoddhâ bânnè neng bulân Rejjeb, Sya'ban, Ramadan, enten. Kanjeng Nabi nèka ngajhâri ka bâ'-abâ'ân kaangghuy nyambut bulân Ramadan nèka bâdâ pengawalannya, bâdâ muqaddimana. Padâna empèyan hubungan intim nèka bâdâ pemanasannya, kakarowa. Ah, nèka sè ngartè sè wa-towa nèka, sè dâ-ngodâ empon. Malè ngartè kèya nga' nèka. Bâdâ pemanasannya. Èngghi mon langsung nga' ghânèka ta' lebur, ten. Ta' lebur. Mobil nga' ghânèka kèya. Mobil nèka ta' bisa ten langsung maso' empa' ngegas ghânèka, nabrak empèyan. Nèka mangkana pemanasan. Du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Nèka du'a pemanasan. Pemanasan abâ' nèka, ma'lè dhilâ bulân Ramadan, nèka abâ' nèka bisa ngaollè paparèng-paparèngnga Allah sè èparèngaghi neng bulân Ramadan. Nèka, wuh, paparèngnga Allah neng dhilâ bulân Ramadan nèka bânnya' sara. Bahkan Kanjeng Nabi nèka mon dhilâ bulân Ramadan pas bhidhâ kadhibi'ân. Dhâbuna para sahabat, Engko' rèya mon nangalè Kanjeng Nabi, mon dila bulân Ramadan, arèya lambâ'ân padâna bân angin kencang. Napa sè èparèngaghi sareng Kanjeng Nabi nèka lambâ' Kanjeng Nabi mon dila bulân Ramadan. Du'a, adu'a. Materi ghâmpang, anu ghâmpang. Mon dila bulân Ramadan nèka. Bân mon dila bulân Ramadan, Kanjeng Nabi nèka majâgâ kaluwargana dila malem. Napa nyamana abungui pottrana, abungui rajina kaangghuy abhâjâng malem. Nèka mon dila bulân Ramadan nèka, napa istilana neng hadis karo, mon ca' Jhâbâna nèka cancut taliwondo. Onèng bân cancut taliwondo. Rawi-rawi rantas, karowa, ca' nyanyana gomblo. Semakin menambah semangat. Kanjeng Nabi nèka mon dila bulân Ramadan semangat. Ibadana semangat. Lambâ'-lambâ' sara. Pas marè ghânèka, selalu Kanjeng Nabi nèka maos Al-Qur'an semma'-semma'an sareng Malaikat Jibril. Nèka bulân Ramadan. Nèka kaangghuy ngaollè ghânèka, abâ' nèka nanem dâri bulân Rejjeb. Nèka mandhâr èparèngaghina sareng kabbhi sareng Allah, mandhâr napa nyamana èkaniyata nèka sadhâjâna, sholawat-sholawat nèka kaangghuy tanemmanna abâ', kaangghuy bisa'a ngaollè barokah-barokah sè sampè' dâpa' ka bulân Ramadan. Nèka, marè nèka maca sholawat èngghi, kaulâ madâpa'an niyat, napa nyamana niyat sè lèma' sè èpakon sareng para ru-ghuru, niyat abâ' neng sholawat, èngghi ongghuna kaulâ bhusen kèya. Anapa? Nèka mesthè èpakon padâpa', èngghi jhâ' pon èpakon, nah nèka. Èngghi mon èpakon nèka tekka'a bhusen, tekka'a ta' nyaman, èngghi kodhu èjhâlânnaghi. Karna anèka nèka tojjhuwânna abâ' asholawat. Sè partama, terro nambâ'âna. Kita nèka mandhâr èkarejhekkèna atambâna sajân cinta ka Kanjeng, sajân kowat imanna kita. Nomer duwâ', kita nyo'on mandhâr èparèngana bâddhâ, bâddhâna napa? Bâddhâna pamangghi, èparèngana rejhekkè ngartè ka bu-dhâbuna Allah, bu-dhâbuna Kanjeng Nabi, bu-dhâbuna auliya-auliyaan Allah. Nomer tello', kita nyo'on mandhâr èpajhâuwâ dâri bâlâi, khusussa bâlâi zahir dan batin. Bâlâi batin. Bâlâi batin nèka ta' ètemmo, ten. Bâlâi batin nèka ta' ètemmo, kèng perrèna jelas. Contona, orèng nèka mon bâji', ta' nampa' ten bâji'. Di hadapanmu senyum penuh dengan sunggingan, tapi di belakangmu penuh dengan tusukan. Ngene ya, can anuna karowa. Neng adâ'ân bisa senyum, bisa aghellâ', bisa nyapa, bisa cipika-cipiki. Oh, selamat datang, ngene ya. Tapè neng budina, ghânèka padâ tem-antemman, padâ salèng kor-sèngkoran. Nèka panyakè' batin. Panyakè' batin nèka termasuk fitnah. Mandhâr èpajhâuwâ dâri Allah. Fitnah nèka, ya, napa nyamana orèng pa'-teppa' èca'-koca'è. Orèng sè ta' patè bhâghus, marè ghânèka èangghep bhâghus. Nèka èkoca' fitnah. Bâdâ orèng ghânèka cè' teppa'an, cè' bersèna atèna, èkoca'è tokang ngaddhuwân orèng. Tokang makompol dhunnya. Dhinèng orèng sè ta' pa'-teppa' karowa orèng sè leng-celleng odi'na èkoca'è pahlawan. Nèka sè ènyamaè fitnah. Nèka molaè lambâ', pon. Molaè dâri jhâmanna sahabat, dâri Khulafaur Rasyidin nèka èkajhâbu sareng Kanjeng Nabi. "Akhafu min ummati fitnatun ka qita'il lail." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' rèya sè èkatako'è neng tang ommat, arèya bânnè tang ommat rèya leppas imanna, enjâ'. Engko' sè èkatako'è neng ommat engko' rèya ècapo' fitnah sè dâ'-padâ'â bân malem, ceppet fitnah nèka. Padâna bân malem langsung lagghu, ceppet." Orèng temmo parcajâ, orèng padâ matè'è, padâ satarètanna, padâ matè'è, aperrang padâ sakanca'an, aperrang padâna orèng ahlu iman. Nèka fitnah nyama. Mandhâr èpajhâuwâ, mandhâr kita-kita nèka èparèngana jhâu dâri fitnah-fitnah, khususnya fitnah batin. Oh, panyakè'-panyakè' batin nèka para. Ta' paddhâng, ten. Karna napa? Bâdâ neng dâlem. Kèng perrèna nèka paddhâng ka orèng. Anèka mangkana para rabu selalu auliya-auliya nèka nyo'on ka Pangèran, mandhâr moghâ kita-kita nèka èpajhâuwi dâri bâlâi zahir wa batin. Nomer empa', kita niat mandhâr moghâ èkarejhekkèna ka bâ'-abâ'ân nèka sèdhâ dalam keadaan husnul khatimah. Nèka mon dalam keadaan husnul khatimah nèka nyaman. Kaulâ ri-bâri'ân nèka ngèdhing bâdâ ca-kanca, termasuk pegiat sholawat nariyah neng daerah tengnga, daerah Tengger. Nèka amit ka binèna, "Lè', engko' dhâggi'ân nangghâ'â sholawat nariyah, yâ, Lè'." "Èngghi pon, Ka'. Èsiyapaghina, èsiyapaghina bân kaulâ." Kalowar ghânèka alako. Alako. Marè ghânèka ollè 10 mennit abâli polè ka rajina. "Lè', engko' dhâggi'ân malem nangghâ'â sholawat nariyah, yâ." "Èngghi, èngghi, Ka', èngghi, Ka'. Engko' mon la nangghâ'â sholawat nariyah, tekka' alamatè engko' sala." Temmonè. Pon. Abâli polè entar ka kalakowanna. Ollè satengnga jhâm ghânèka tapegghâ. Tapegghâ, pas marè ghânèka palèman, neng palèman karna cè' tapegghâna ambulan èpadâteng. Ambulan èpadâteng. Sebelum ambulan nèka èangko' ghi' ta' sèdhâ ghânèka. Orèngnga èangko'a ka ambulan, temmo ghânèka apessenan, "Lè', sènga' sholawat nariyah dhâggi'ân malem, yâ." "Nyebbhut, Ka', nyebbhut, Ka', enjâ' sholawat, sholawat, sholawat." Belum èpaongghâ ka ambulan ghânèka sèdhâ. Ca'na kaulâ nyaman. Anapa polana? Karna mon samangkèn matè èangko' ka ambulan, dâpa' ka rumah sakit, corona. Èngghi, mon èngghi. Ghânèka bersih dari tuduhan nga' ghânèka. Ha, nyaman dhâddhi. Sèdhâ dalam keadaan nyaman, sèdhâ dalam keadaan langngu, èngghi lemma-lemma, bânnè ghun nangghâ' sholawat nariyah, atahlil kèya. Tapè cè' saèna, saè nga' nèka bâ'-abâ'ân nèka. Empèyan ghi, torè bâjângaghi bâdâ'ân nèka carèta-carèta nga' nèka. Kèng kaulâ ta' bângal ten nyebbhut-nyebbhut orèngnga. Kèng bânnya' nèka neng man-ka'emman. Tekka' neng naghârâ-naghârâ rowa. Molaè dâri ghi' ngodâ pon karè nompo' dhunnya. Karè nompo' dhunnya. Dâpa' dhilâ dâpa' ka para' omorra karo temmo èparèngè sakè', sakè' sè ta' lumra. Entar ka Sorbhâjâ ta' bârâs. Marè ghânèka èsambi ka Jakarta, Rumah Sakit Dharmais. Panyakè' napa nyamana, kanker. Dhilâ panyakè' Dharmais ta' ngangkat ten Dharmais. Èsambi ka Singapura. Onèng neng Singapura biayana saarè ghânèka 25 juta. Èsambi neng Singapura para' 2 bulân satengnga. Karè kalèyaghi ghânèka 25 juta. Kalè sanapa ghânèka? Dhâddhi dhunnyana karo sè ètompo' molaè ghi' ngodâ, èpatadâ' saghânèka'an, ghun. Malè ghânèka pasèdhâna mamalarat ka na' potona, mamalarat ka anona. Nèka bâ'-abâ'ân lèbât sholawat nariyah nèka nyo'ona. Mandhâr sadhâjâna nèka èparèngana ghâmpang. Abâ' nèka dhilâ adhighâl omor nèka ghâmpang, ta' mamalarat binè, ta' mamalarat ana', padâna Kè Sufyan. Kè Sufyan nèka, èngghi sè malarat kaulâ, ghun, pateppa'an ghânèka neng Mekkah. Sè laènna ta' malarat, ten, ta' posang, ten. Ècapo' neng Mekkah ghânèka, dhu. Mangkana kaulâ èkabhâri Kè Sufyan sèdhâ nèka. Anèka pateppa'an neng kanto kennengngan, napa termasuk terakhir beliau nèka. Termasuk terakhir, kaulâ kèng acarèta nga' nèka, nèka kennengngan termasuk sè terakhir yang, napa, sè dihadiri beliau. Pateppa'an kan songkanna polè. Mala can bânnya' sè ademo polana dâteng ka kanto tan-tarètan. Dua apa? Bânnya' sè ademo. Bânnya' sè ta' tarèma, nga' nèka. Èngghi ta' onèng jhi sèra nèka. Mè' cè' arghâna ka beliau. Karena beliau nèka mon ka orèng, masya Allah lah, ka cè' anona. Karena orèng-orèng sè èsto-èsto ka beliau. Ghânèka kaulâ èkabhâri, èngghi ghulâ-ghulâna dâteng ka kaulâ. Beliau nèka, ghulâ-ghulâna dâteng ka kaulâ. Kaulâ ta' onèng kan jhâ' sèdhâ'â. Dhu onèng nga' nèka. Sowara sobung. Nyellok kaulâ bân Kè Zaim. Karna kaulâ bân Kè Zaim nèka sapondhuk, Kè Zaim Sokorja. Nyellok kaulâ, nyellok kaulâ, marè ghânèka kaulâ kalowar sakonè' ngala' Zam-Zam kaangghuy beliau. Nèka sowara beliau ta' anu, pon. Ta' kalowar, pon. Ta' kalowar, pon. Anu. Kèng kaulâ sè cè' jellassa, beliau nèka adhâbu ka kaulâ, "Engko' la marè nyadhiyâ'aghi bâ'na, Cong, anu, Cong, anu." Ta' patè parcajâ kaulâ kasakè'an beliau. Anapa? Karna salama nèka kaulâ èngghi ngartèna, ka, dâri beliau nèka. Beliau nèka sakè'-sakè' sanget, sakè'-sakè' sanget. Pas marè ghânèka, ghun-laghunna temmo bârâs. Temmo sakè' malem makaro tadâ' pangarona. Temmo bârâs, cè' bârâssa. Kèng, kadhâng bârâs, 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 temmo cè' songkanna. Artèna ca'na kaulâ, "Ah, arèya penipu ulung rèya." Sakè' aghâbây dhibi', bârâs aghâbây dhibi', ca'na kaulâ. Neng atè kaulâ nga' ghânèka, kèng ta' èkoca'aghi. Temmo bi' beliau kaulâ ghânèka èkala' tanangnga kaulâ. "Engko' sakè', Cong, sakè', Cong. Arèya panas, panas." Ayo, temmo, ca'na kaulâ. Oh, arèya. "Engko' sakè', sakè', engko' arèya panas, panas." Kèng kaulâ pagghun neng atè ta' parcajâ, ta. Neng atè kaulâ ta' parcajâ, èngghi polana nga' ghânèka molaè lambâ' beliau. Songkan sara, temmo bârâs. Bârâs pas bârâs, mon orèng sakè' nèka kaprana kan biyasana. Salastarèna bârâs nèka kan ghi' bâdâ loyona, ta' sehatta nèka bâdâ kan. Beliau nèka enten, mon dhili kadhung bârâs pas cè' bârâssa rowa. Enga' sè ta' sakè' sakalè, padahal lemma-lemmo ghânèka sakè' sara. Ta' parcajâ kaulâ, jhâ' songkan ta' parcajâ, dhâddhi kaulâ ta' santai pagghun. Kèng sowara ta' kalowar, anu ta' kalowar. Ghu-lagghu. Temmo rè-sorè nèka ojhân. Ojhân sara, padahal ghânèka pada waktu ghânèka napa nyamana, musim panas. Neng Mekka nèka bâdâ ojhân sataon tello kalè nèka ontong. Neng Mekka nèka ojhân nèka jhârâng sakalè. Sala ghânèka musim panas, pas ojhân ghenna' bân essa. Klothak, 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 ngono. Ghenna' bân essa ghânèka sè toron. Bân monyèna pettèr, centar, centar, centaran malolo. Sampè' maghrib lastarè beliau nèka sèdhâ. Ta' ngèdhing kaulâ, tan. Temmo Ji Anas, bâdâ Ji Anas almarhum dâteng ka pondhuk. Ji Anas bâdâ na'-kana' salètrèng. Dhâddhi mukimin poka'an. Bânnè ghellung. Ah, ghânèka akabhârân nangès ka anu, "Kèyaè sèdhâ. Kèyaè sèdhâ." Kaulâ nangalè ghânèka nangès, pas ngèdhing kèyaè ta' dhâddhi nangès. Anapa? Langsung mèkkèr, "Adhu, palang. Remma carana ngobhur, yâ. Jhâ' neng dinna' bânnè tang naghârâ. Neng dinna' bânnè tang kennengngan. Neng dinna' dâ' remma carana rumah sakit." Kaulâ langsung nga' ghânèka, ta' nangès kaulâ, ta. Oh, dâpa' marè ghânèka ghi' ya-nabiyan sareng Sayyid Ahmad, sampè' marè Isya, marè Isya kaulâ dâpa' ka hotel, neng hotel ghânèka bâdâ Syekh Muhammad, pon bâdâ sèra. Anu, ta' bisa nangès, makè mèkkèr, dâ' remma carana ngobhurraghi rèya. Jhâ' neng dinna' ruwet, sala la bânnè naghârâna dhibi', pas neng ka'issa' nèka sistem keluargana kerajaan. Dhâddhi, mon ta' andi' link neng dâlem, mon tidak mempunyai orang dalam, èngghi pakellarè empèyan pèssèna ta' ètarèma, tan. Ta' ètarèma. Beliau nèka nyambi pèssè bânnya' kaangghuy sèdhâ neng ka'issa'. Bânnya' sè èsambi obângnga. Lakar nyèyappaghi kaangghuy sèdhâ neng Mekka. Uh, palengngen, Bu. Èngghi pèt-mèpèt ongghuna. Sampè' orèng Mekka dhibi' nèka adhâbu, jhâ' beliau nèka èkobhurraghi ta' sampè' arè Sabto. Tapè Jum'at nèka bisa èkobhurraghi. Èngghi ta' maso' akal na jhâlânna. Al-muhim ghânèka sè orèng kanto nèka ta' rèpot. Sè rèpot nèka sè bâdâ sè neng Mekka karo sè palengngen nyarè cara. Nah, nèka nyaman. Mangkana orèng neng sholawat nariyah nèka bâ'-abâ'ân nèka nyarè nyamanna mon dhilâ odi' bân dhilâ matè. Husnul khotimah. Nyaman nèka. Empèyan matè ta' mapalengngenan keluarga, ta' magundhâsân pèssè warisanna na' poto. Niat sè terakhir nèka mandhâr niyatta para ru-ghuru terrosa ètolongana sareng Allah. Nèka mandhâr èparèngana sadhâjâ. Nèka kaulâ ta' niat acerama, ta' niat dhâ'-kandhâ'ân. Mangkana acarèta-carèta neng man-ka'emman nèka. Nèka mandhâr rajâ'â manfaatta, mandhâr rajâ'â èkatarèmana, lebbi-lebbi kita nanem sholawat neng bulân Rejjeb nèka, mandhâr moghâ dhâddhiyâ amal-amal sè bisa terrosa nombuwâghina abâ' nèka paparèng-paparèngnga Allah neng bulân Ramadan. Al-Fatihah.